أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا صعب إلا ما جعلته صعبا ولا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت يا رب العالمين لجعلت الصعب سهلا. ونسألك اللهم أن تجعل كل صعب سهلا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. إنك على كل شيء قدير. Awa, hannde kadi hiɗen waɗde ɗoo hadiisji ɗiɗi. Hadiis bee hadiis no yewti fii piiji nayi. Piiji nayi takkindira ɗi e piiji nayi goo kadi. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Nelaaɗo maaki, الأمهات أربع. Neene piiji ɗin fof ko piiji nayi. Ko ɗun woni lasili piiji ɗin, neene majji ko piiji nayi. أم الأدوية. Neene lekkeele ɗen fof. Kala ko goɗɗo ɲawndorta fii yo o sellu, neene ɗun ɗon. وأم الآداب, e neene neediiji ɗin fof. Kala comportement wun, jikku wun kun goɗɗo jogotoo, hara okkay mo needi, éducation, neene ɗun ɗon on kadi. وأم العبادات, e neene dewe ɗen fow, kala ko innetee dewal. Ko innetee dewal rewugol Alla, neene ɗun ɗon kadi. وأم الأماني, e neene yelaaji ɗin fow. Kala ko yelortee, e miɗo faalaa heɓde goɗɗun, miɗo faalaa heɓde ɗun ɗaa, miɗo faalaa heɓde ɗun ɗaa, neene ɗun ɗon on fow kadi. Ko ɗii ɗoo wonɗen waɗde hannde. Jooni non, fuɗɗoren ko ɲawndortee kon, الأدوية, lekkeele ɗen. أم الأدوية. Neene lekkeele ɗen fof ka aduna ɗoo. Kala ko ɲawndortee ko okkorta goɗɗo cellal, neene mun. قلة الأكل, ko ɲaamugol seeɗa. Alaa ko okkorta goɗɗo, alaa ko ɲawndata tagaaɗo wa ɲaamugol seeɗa. Lanndee médical docteur ɓe ɓen, jannguɓe ɓen médecine, docteur ɓe ɲawndayɓe ɓen. Yaw lanndoɗaa ɓe, si tawii ko ko Nelaaɗo maaki ɗoo ko goonga maa si naa goonga. Sa nanii, ƴettu Tylenol, ƴettu ɗaɗi googo, yaru ɗun ɗaa, ɗee ceɓe ɗaa, ko goonga, ɲawnday. Mais ko ɲawndata kon fof ka aduna ɗoo, neene mun, ko ɲaamugol seeɗa, قلة الأكل. Si ɗa faalaa cellal, a ɲaamay seeɗa. Nelaaɗo woo ko yaa divise reedu maa ndun pecce tati. Ndeya feccere fii ɲaametee. Ndeya feccere fii ndiyan yaraa. Ndeya feccere fii no foofiraa. Mais si tawii an a ɲaamay haa ka daande ɗoo, hara a waaway foofugol ko karaa, a sellataa. A heɓataa cellal. Ɗa faalaa ƴettay comprimé ko woni kon ka aduna fof. Si ɗa faalaa sellude, neene lekkeele ɗen fof ka aduna ɗoo. فأم الأدوية. Neene piiji ɲawndayɗi ɗin fof, قلة الأكل, ko fanɗingol ɲaametee, ko ɲaamugol seeɗa. Si a wonii ɲaamoowo seeɗa potto, a sellay haa ɲande mayɗaa, mareɗaa on nde cellal. Go'o. وأم الآداب, neene neediiji ɗin fof. Kala comportement, kala jikku okkayɗo goɗɗo needi. Fii yo ɓen, e kaari no ne'i, on no wondi e needi. Neene majji ɗi fof majji قلة الكلام, ko fanɗugol haala. Hara a wowlataa buy. Ɓen ni كثرة الكلام, ɗuuɗugol wowlugol. Si a wonii aaden ɗuuɗa haalaajo, hara kay aɗa, ko woni woo ko woni a pifike haala kan. Kay aɗa woɗa maɗɗi tun hara aɗa wowla. Ɓen ni wo تنفي الأدب, ɗun montay needi goɗɗo. Waɗa yimɓe ɓe inna on no waasi needi. Ɗo yo a memmin haala hara o piɗɗike, o nangii ka. Ɗuuɗere haala bonnay needi. Donc, Ko woni ɗum, wa ummul aadaabi, neene neediiji ɗin fof ka aduna ɗoo, qillatul kalaami, ko fanɗugol wowlugol. Har ko seeɗa haalata. Ko ɗum junnata needi. Wa ummul ibaadaati, neene dewe ɗen fof ka aduna ɗoo. Kala ko innetee dewal ko okkorte baraaji, montane junuubi, neene mum, qillatu zunuub, ko fanɗingol bakkatuuji. Ko wonɗaa rewde Alla, ko wonɗaa rewde Alla. Si tawii a rewde Alla, haa yiltoɗaa kadi waɗaa piiji ko okkorte junuubi, haray hanjo a darnude liɓa, darna liɓa. Ko ɗum woni hiɗa ƴoogude, mais waɗiraa sangaaru maa fiifaaru tufiindu ley. Heewata. Donc, si tawii ɗa waɗde dewe, a pottitoto kadi piiji ko junete kon bakkatu. Ko ɗum woni neene dewe ɗen. Ko ɗum woni wa ummul ibaadaati. Neene dewe ɗen fof, qillatu zunuub, ko fanɗingol junubaaji maa ɗin, fanɗingol bakkatuuji ɗin. Hara a waɗataa ko okkorte junuubi. Wa ummul amaani, neene yelaaji ɗin fof. Ko goɗɗo jorto, yo Allah okkoran huunde kaari, lan faalaa huunde kaari, lan faalaa huunde kaari, yela. Neene yelaaji ɗin fof, ko, c'est-à-dire ko okkorte kon legoy fii ko honɗum, ko honno heɓirtaa ko faalaɗaa kon. Awa, ko ɗum woni ɗen, ɗum woni ummul amaani, Nelaaɗo maaki, neene yelaaji ɗin fof, as-sabru, ko muññagol. Bis sabri, ko sabu muññagol, tanaalu ma turiidu, heɓirtaa ko faalaɗaa kon. Sa wonii tun muññiiɗo, a heɓay ko faalaɗaa kon. Kono wonaa innugol, miɗo yelii ɗum ɗaa, miɗo yelii ɗum ɗaa, wonaa yela okkorte ko faalaɗaa kon, ko muñal okkorte ko faalaɗaa kon. No metti non faamande wonɗo woo wonɗo. Mais no yaarataa, no an tigi a yana e hoore ma. Ummul amaani, neene yelaaji ɗin fof ka aduna ɗoo, as-sabru, ko muññagol. Si a muññike, a heɓay ko faalaɗaa kon. Wa qaala alayhi salaatu wa salaam, Nelaaɗo maaki kadi, arba'atu jawaahir fi jismi bani Aadam, yuziluha arba'atu ashiya. Ibnu Aadama fof, Alla no ɓorni mo conci nay, waɗan ma ka ɓanndu ma conci nay. Kono piiji nay no woodi aray ɗi ɓorte ɗin conci ɗon, bonna ɗi few, seeka ɗi hayka. Alla no waɗan ma Ibnu Aadama fof conci nay labaaɗi, labinay ɗi ma kadi. Si a ɓornike ɗi, a tawi ɗa labaaɗi, labinte. Mais no woodi piiji nay aray ɗi ɓorte ɗin conci hayka to daroroɗaa ni. Jooni non, aljawahir, ɗin conci nay ɗi Alla waɗi ka ɓanndu Ibnu Aadama, arano on, fal aqlu, ko hakkille. Ɓornateeri, conci ɗi goɗɗo ɓornotoo, ɗi labina mo. Concol aranol ngol ko hakkil. Alaa concol labinayngol tagaaɗo wa hakkille. Ndaaree ɗoo, no woodi yimɓe, hakkil hakkee ko moƴƴani tagaaɗo no ɓuri neene. Wano neene le alaa. Kono ganirɓe ɓe ni, honto anndata hakkil no ɓuri neene? No woodi woɓɓe neene maɓɓe no waawi waalaade maaya fotton, si ɓe wowlanaali ma anndata. Ben maɓɓe maaya fotton, si ɓe wowlanaali ma anndata. Siga ɓen ɓe no woodi, hara iimaan on no woodi net, hara so ɓe waawi heɓude neene maɓɓe maaya fotton a anndata. Kono si hakkille maɓɓe ɗen bonii, on fottay tun annda. Donc hakkil no ɓuri neene. Parce que neene goɗɗo no waawi maayude fotton, so o wowlanaali ma anndata. Mais si hakkille makko ɗen bonii, a yi'ay mo tun anndaade bonii. Awa, concol aranol ko Alla ɓorni kon Ibnu Aadama ko labinta mo kon, ko aqlu, hakkille. Go'o. Concol ɗiɗaɓol ngol wa diin, ko diina. Concol tataɓol ngol wal hayaa'u, ko hersa, wonugol hersoowo. Concol nayaɓol ngol wal amalu saalihu, ko golle moƴƴe. Ɗii ɗoo conci nay, Alla no waɗani Ibnu Aadama fop. Ko ɗii ɗoo labinta ɓanndu makko ndin, ko ɗii Alla ɓornu maa hara hiɗa labaa. Hakkille, diina, hersa e golle moƴƴe. Jooni non no woodi piiji nayi arayɗi ɓorte ɗii ɗoo. Seeka, hayka. Jooni ngol concol inneteengol hakkille, ko piiwun honkun ɓortete ngol seeka hayka? Fal khadabu, monagol, yuzilul aqla, ɓortay goɗɗo hakkille makko ɗen hayka to seeka. Ngol concol inneteengol hakkil, monagol ɓortete ngol. Kala moniiɗo, fewndo ka o moni ɗon, haray hakkille ɗen yahi. Ko ɗun waɗata o wowla konguɗi ninsinayɗi mo, maa o waɗa kuuɗe ninsinayɗe mo, say hakkille ɗen artoyi. Ay, ɗun ko seedee wondema jaka ngol concol maa labaangol, labinayngol ma inneteengol hakkil, ko monagol ɓortata ngol seeka hayka. Fal khadabu, tikkere, yuzilul aqla, pottinay hakkil, ɓortete hakkille ɗen, hawka. Go'o, ngol concol inneteengol diina, ngol Alla ɓornu maa, parce que si tagaaɗo maraa diina, on waawataa huuwondirde. Lanndo hay doginayɓe taxi ɓen New York ɗoo ɗen, si ɓe ƴettii yahayɓe ɓen ka church, e si ɓe ƴettii ko ko yahataa church, hara yahataa juulirde, yahataa church, yahataa synagogue, maraa diina. Ko ɓen warata ɓe, ko ɓen piyata ɓe, ko ɓen salotoo ɓe yoɓo paasi, waɗa ɓe piiji ɗin fuu. Mais goɗɗo si a arii a yi'ii mo, mo yaltude ka église ɗaa, a ƴettii mo, haray no ne'i haa feƴƴiti. Way, ko diina ne'ata tagaaɗo. Ko maa ɗun. Donc, ngol concol inneteengol diina, ko honɗun ɓortete ngol hawka, hawka ngol, seeka ngol kadi hawka? Wal hasadu, ngañaneendi, nawliigu, yuzilu diina, pottinay diina, ɓortete diina maa kan, seeka, hawka. C'est-à-dire, ngañaneendi senndete e diina, bonnay diina. Ɗiɗi, ngol concol inneteengol hersa, ngol Alla ɓorni Ibnu Aadama fow, ko honɗun ɓortata mo ngol seeka ngol hawka? Wattama'u, ndeereeru wonkii, yuzilul hayaa'a, ɓortay goɗɗo hersa, seeka dolokke on hawka kadi. Si goɗɗo wonii reereeru ɗoo hersata? Non, waawataa, ɗun ko incompatible, yaada. Kaari no reereɗi, kaari no hersa. Non, non, non. Si kaari reereɗii tun, haray o hersata. Ndeereeru wonkii ittay hersa. Ok. Ngol concol inneteengol golle moƴƴe, ko honɗun ɓortete ngol, seeka ngol hawka? Wal khiibatu, ñoore, ño'ugol yimɓe ɓen, tuzilul amala saaliha, ɗun bonnay golle moƴƴe. Ɓortete oo dolokke inneteeɗo golle moƴƴe, seeka mo hawka. Ko wonɗaa gollude ko moƴƴi o, si tawii ñallal ngal fow ko ño'ugol yimɓe ɓen wonata. Ɗen golle maa moƴƴe ko kamɓe yahanta. A anndii a ɓortaama on dolokke ɗon, on dolokke maa moƴƴo inneteeɗo golle moƴƴe. Parce que tu passes tout ton temps critiquegol yimɓe e ño'ugol yimɓe. Awa, haray ko ɗii ɗoo marnoɗen ko ɓeyditoren kadi hannde. Hiɗen daraade wano ɗon. سبحانك اللهم وبحمدك ولا إله إلا أنت. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.